Yan. Ano kasi sasabihin mo? Sige, sa atin lang 'to. Yan, ayan. Makikita naman sa vlog natin, eh. Ala, yung titusok, eh, nung talagang dapat, eh, kailangan mu muna sabihan kari Kyle. Kanino? Anggang metung man, anggang kang Monmon mu sana. Pwede, mabulas ku pin. Bakit mabulas ka? Siyempre, surprise ito. Gampang surprise ya, oo. Ay, buri mu sabihan dapat abalu da. Tutu, mu sabihan mu, mu kung e mu ku buri saupan. Buri da kang saupan, nung masakit kasi, lalu na ketang makanta. Puta, kakait ya pa yan, lalu na private kaya ita. Abalu, akasabi ku na pin king kaya, peaceful. So, sige pu, sara na pu, ata pu kulkulan yu ne, mag-down na kung kaya, 3-5. Para king pamangulkul da mu. O, tapos ketang pamaglipat, pamaglipat na naman. Atyu ne din, okay ne kanita. Fully paid kita pamaglipat 5K. O, tapos ketang kaya mu karin. Ala na, ala na kung bayaran karin. Fully paid na ku ngan karin. Ali, ketang poro. Na, ala, ita naman atad kanita. Isa ku ta itang kaya. Tapos? Dala taya karin, tapos kutkut ta ne karin. Kutkut, itang kutkutan na magkanu binayad mu? Na kaya, more than 100,000. Nu kaya kakinang mung pera makanta? Na, siyempre, king YouTube. Thank you, YouTube. Maraming salamat po sa mga subscriber at nagla-like po sa akin. Kaya YouTube, maraming salamat. Dahil po sa inyo, nakapag-ipon po ako ng maraming pera. And then, ayun, nakabili po ako ng lilipatan ng aking nanay sa Saint Peter. Saya ko, guys, kasi ang kasama ko si Tito Elmo, supportive na pinsan ko 'to. Kaya mag-ukay na kayu mamaya. Ne? Saint Peter. Saint Peter, Purok, ne? Saglit mu ito. Puta, kakulkul tamu, pibatan taya itang makanyan. Kasi pinatung de mu ito, eh. Yan, balamu, pasabul ya man, aklatan taya mu ito. Tapos kaya aklat tamu, kuanan kitang saku. Ipulay king tambing. Tapos ika, tapos kaya rin keng pilay ketang kilub da retang peaceful. So, gawan tamu kanita, lage ke pa karin, salikut ke pa mu. Ba't kailangan me pasalikut nung talagang kinian me? Salikut taya pa karin kasi sabi ning peaceful, makanta dapat kaya surprise ya pin. Puta, ating aliwang manakit. Surprise naman. Siyempre, kailangan e lang mikibalu king peaceful na kilkulan taya. Ating tau karin, akit mu naman din eh. Oo. Kita pa, pamahala da pa mu sa kanta karin, ketang kulkul da. Tapos yan, gawan tamu, tambunan taya ulit. Balik taya ulit kung nukarin tang karin. Tapos kanita, e taya lalagit, e taya lalako tang lapida na karin, ampo pang kaya, balamu, e, ita mekulkul ya mu, sabian ku, gimbulan taya ku, samasan kaya ku, ikay kaya ku, i-landscape kitang ka mother ku, aku, karing kapatad ku, makanta pa rin kitang makanta taya, pangakulkul. Landscape ke pa yan aku. Tapos kanta kinabukasan kanita, di masanting ne kanta kaya. Potang apasanting ku nitang king kabila. Itang king Saint Peter, karin ke kanta susunod a vlog ku. I-surprise ku no kanta. Masakit yan, Tito Sok. Makananu masakit? Oo. Lalu na lang kaya, tapos ikay me pa na, itang balamu, ala man milyari, makanta nukarin. Pota magkagulo kayu mu king ano kanya. Ali kami kagulo kasi surprise aku. Kailangan na balu da pa mu. Ali da dapat kasi nga surprise, makananu pang surprise kung balu da, no? Ita nga. Kailangan pang makanta. Siyempre, para makay, di ba, masaya la kanta. Ay, shit, kasaya mi naman, kaya kana, kasi asali mu nang gabun ni Mama, atyu tana king Saint Peter, lupa tana makwalta kanya, nana. O, itang gabun na seli yu karin. Na, ita naman, tamnanan mi yang kaya ito, Lara, makanyang yating kasi, di ba? Lara, Lara, tapos atyu king, kamatis, king sementeryo. O, at least mamupul tana mu kanta. Winanu. Di ba? Yung, di ba? Pwede yun. Kaya pwede. Lara, pa, kamatis. Ito, tusok naman. Ali ya. Aris mu kanta butang. Kanta mu matadaan, mamagutan na. Mamagutan na. Di ba? Okay, yo. Sayang nga kasi, di ba? Uy, wala niya, sayang, seli mu na e. Itang fertilizer ketang kay fishpond, makai ito. Manya gabun ta kasi dakal mete ka na. Ulawe mu na. Ay, Diyos ko. Manya bunga kanito. Eh? Marakal na pataba. Dakal ya pataba. Pataba ng tau. Okay, ya mu. Madakal na tata. Ay, kanyaman da rin tau mu. Oo, manyaman la talaga. Mekapanganak ku makanyan e. Very good. Okay, ya mu ito, Tito Elmo. Ay, no, okay. Okay ya kanu, natamnan ya kanung lara, popang kamatis. Inando ko. O kaya manggana kaya? Binayad me, tapos, Okay ya mu, alis, apapakinabangan tayo ng gabun karin. Pakinabangan. Pisaliyu niya mu, nung makanto. Aliyu. Kasalanan keng Apung Ginu ito. Bakit? Kasi itang gabun na ito, kakamaling gabun karin. O, ala na. O. O, ala ne, ala ne, ano? Okay, ya mu ito, puta, mete, kakadakut-kut. Di ba? Anang tinuwa? Ewan pa, ewan pa, panalangin mate, Tito Sok. O, okay, ya mu, alis na kang kutkutan, e. E ku na pagagana kaning keko. Ay, ali mu na. Ay, Tito Elmo, karin kaya kutkut aku. Ay, ali mu na, abure mu na. Peaceful, mapayapa, peaceful, o. Di ba? Kita na ku magulo. Okay, ya mu ito, Tito Elmo, maka-peaceful na ka. Ali, kita na ku magulo, e, buri ing peaceful. Tahimik e. Alis kanita ing kaya kanita ing makatanam kanta keka bayabas. Bayabas. Ano pa manyaman? Kung makapananam kung mansanas karin, tanam ku. Atanam ing mansanas karin, e naman. Uy, iti nang tutubung mansanas nini, a. Wala pa. King online, ikit ku lo. Sinali ku pa mang butul, 10 piraso, tsa 255. Uy. Makakain na, parcel ku na kanya king kai. Bala ku sana, pasaup ku atin kang occasion. Sabi ku, ya, pinita na e. Tara na, mga Ay, Diyos ko, Tito Sok. Painawan mu ku. Ingin ku. Ito pong gagamitin natin. Ito pong gagamitin natin, amo. Ayan, mga ka-vlogger, ayan. Maraming salamat po sa mga subscriber ko ulit dyan. Thank you. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po tayong bagong libingan ng aking nanay. Thank you, thank you talaga. Kunin mo na yung ano, kunin mo na yung mga pala na. Painawa ka, Tito Sok. Ba, Tito Elmo? Mainawa ku. Sabi mu, support mu ku, amo. Oo, support da ka kasi pinsan da ka, o, neng, ing kaya mu kasi, masyado yang masakit. Tito Elmo, e ne masakit kung buri mu. Lalo na, tapos makanta, balamu ala man milyari. Tito Elmo, aku man dili mu ku karin. Di Jello. E pwede Jello, atyu king eskwela. O di, panay mung magkaya. E pwede, bengi la pang munta reta, di mangyari na ing peaceful. Pwede bengi tamu ing mangulkol. E ku pwedeng bengi. Bakit? Kasi matudtud ku marani yan, puyat ku napun. O, nukarin ka minta? Mig-vlog ku. Nukarin? King bale, migkaya ku, mig-all around kung cleaning, makanyan, tapos binlog ku. Ay, atyu ya pala kaya. Tapos e kaya munta keni, tapos man-edit ku pa, o. Kaya munta keni darang Anjo. Ali ya man. Basta sabi ku, bota mas malinis na keni, karin ke papuntalan. Oo. So, marnat po. Kaya sopan mu kaya maglinis bukas. Sure, king pamaglinis, alang problema. Bukas mu sopan, ngeni ali mu kang sopan talaga. Oo. O, sige. Pamaglinis, king pamaglinis, asopan da ka. O sige, baling gawan tamu talaga karin, Tito Elmo. Samasan taya mu itang puntud nang ma ku. Samasan na itang puntud nang ma mu. Sabi mu, kulkul. It's a prank! Na-prank po natin si Kuya Elmo, no? Akala niya totoo po yung pinagsasabi ko dito, guys. So, maraming, maraming salamat po. Ngayon, ano masasabi mo sa mga subscriber ko tsaka mga ano? Na-prank po natin siya, no? Kaya sabi ko sa kanya, "It's a prank!" Ayan, It's a prank. Na-prank po natin si Tito Elmo. Kala niya totoo. Nung pamanayos mu, ugi, o, sige, okay ku. Pero itang delikado, talagang ikaw? Ayan, nagagalit po si Tito Elmo. Tignan niyo po, oh. Ayan, guys. Ayan, hindi na siya mag-ML. Kasi pinakinggan niya po yung mga feedback. At maganda po yung ano niya, hindi niya po ako linalagay, hindi niya po linagay yung sarili niya sa sitwasyon na mapapahamak po siya. Ayan si Tito Elmo, ayan. Hello to my, ano, YouTube, ayan. Ayan, na-prank po natin siya, kaya please like and share to my YouTube channel. Lagi po kayong mag-subscribe sa aking YouTube. Kaya wag ka magpapatugtog, Tito Elmo, kasi hindi ako maririnig ng mga subscribers ko dyan. Sorry, sorry. So ngayon, uulitin ko po yung sinabi ko. Please like and share to my YouTube channel and click that notification bell para lagi kayong update sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po and God bless. Ini naman, talagang wala mu, kaya.